ajaloominutid. Saatejuht Mart Helme. Räägime täna ajaloominutites niisugusest mehest nagu James Cook. Ma usun, et kõik, kes on natukenegi kooliharidust saanud ja ajalugu ja geograafiat nuusutanud, teavad, kes oli James Cook. James Cook oli 18. sajandi Inglise kapten, meremees, maadeavastaja, kelle teeneks suurel määral on see, et eurooplasteni jõudis teadmine, mis asi on Uus-Meremaa, et Uus-Meremaa koosneb 2 suurest saarest pluss veel väiksematest saartest. Tema ülesanne tegelikult, kui ta Lõuna-Vaiksel ookeanil ristles seal, oli avastada Terra Australis ehk siis lõunakontinent. Tegelikult Terra Australiseni ta ei jõudnud ja ekslikult peeti algul Terra Australiseks Austraaliat, mis tänu sellele oma nime ka sai. Aga Cook ise ei teadnud, et ta peaaegu et avastas Antarktika ja oli kõigest 75 miili, see on suurusjärk võib-olla mingisugune 120-30 kilomeetrit Antarktika mandri jääjoonest eemal, kui ta ühe oma Terra Australise otsimise käigus võimalikult kaugele lõunasse seilas. Nüüd, mida aga tõenäoliselt väga palju ei teata, on see, kuidas lõpetas James Cook oma elupäevad. Võib-olla, kes natukene on tema elulooga kursis, teab, et see juhtus Hawaii saartel ja ka Hawaii saared on üks see piirkond, mille avastamise, kaardistamise ja sellise eurooplaste teadmisse toomise teened on James Cookil. Aga seal Hawaii saartel kahetsusväärselt aga konfliktis pärismaalastega, kohalikega oma elu kaotas. Mis siis juhtus? Me ei hakka praegu rääkima sellest, kus siis täpselt ja oma 3 pikal aastate pikkusel reisil Vaiksel ookeanil ja need reisid ulatusid tegelikult nii lõunapoolsetest Vaikse ookeani osadest kuni Beringi väinani ehk põhjapoolsete osadeni. Et me ei hakka rääkima kõikidest nendest ekspeditsioonidest üksikasjaliselt, meil lihtsalt ei oleks selleks aega. Räägime siis sellest, kuidas see teenekas maadeavastaja kahetsusväärselt enneaegselt hukka sai. Ja kui ta tapeti, oli ta kõigest 50 aastane. Ja juhtus see 14. veebruaril 1779. Lugu oli nimelt niisugune, et James Cook jõudis Hawaii saartele ja sattus väga õnnelikul hetkel sinna. Nimelt kohalikud tähistasid oma lõikuspüha. Lõikuspüha, arvestame seda, et see on siis ikkagi Lõunameri ja seal nagu need geograafilised ajad meie mõistes ei pea päris paika. Ja seetõttu kohaliku traditsiooni kohaselt külalised võeti väga lahkelt vastu. Ja kuigi oli ka väikseid naginaid ja arusaamatusi, siis põhimõtteliselt ikkagi asjad laabusid hästi ja kuna kohalikud pidasid Cooki koguni ka mingisuguseks oma jumaluse taas kehastuseks, siis suhtusid nad temasse erilise aukartusega. Ja selliste soojade tunnetega läks Cook Hawaii saartelt minema ja ei plaaninud kohe tagasi tulla, aga mereasi ei ole mitte lihtne asi. Tuli peale mingi ootamatu pagi, mis murdis tema laeva esimasti. Ja selleks, et see esimast ära parandada, selleks, et laev uuesti sõidukorda teha, oli Cook sunnitud tagasi pöörduma Hawaii saartele. Ja nüüd olid need lõikuspüha ilusad päevad möödas ja kohalikud pidasid seda halvaks endeks, et see nii-öelda jumalikustatud valge mees tagasi tuleb. Ja kohe algusest peale ei hakanud asi enam laabuma. Tõsi küll, mast viidi kaldale parandamiseks ja parandustööd hakkasid ka pihta, aga samal ajal käis vilgas kaubavahetus Inglise laevade, neid oli kokku mitu tükki ja pärismaalaste vahel ja valged märkasid, et pärismaalased varastavad. Tulevad pardale ja varastavad, pistavad pisemaid asju pihta, aga mõõt sai täis siis, kui pärismaalased varastasid ühe suuremõõdulise
paadi, mis oli vette lastud ja ulpis Cooki lipulaeva kõrval. Pärismaalased varastasid selle ära ja nüüd Cookil sai mõõt täis ja ta otsustas, et ta läheb, nõuab selle paadi tagasi. Ja kuna ka varem mõningate varguste puhul oli praktiseeritud seda, et võeti pantvangi mõned kohalikud, siis ka nüüd otsustati, et nüüd me võtame pantvangi, aga kuna seekord vargus oli ikkagi väga jultunud, paat ei olnud mingisugune nõel või mingisugune pisiasjakene, siis otsustati, et võetakse üks suuremat sorti pealik pantvangi ja see pealik võetigi pantvangi, talle öeldi kohe ära, et me midagi halba ei tee, me viime su laevale ja sa oled meie laeval seni kaua, kuni me paadi tagasi saame. Ja pealik isegi oli nõus. Aga kui nad jõudsid rannikule, sealt natuke kaugemal asuvast külast, siis pealiku naine ja mõned tema nii-öelda leitnanditena, sellised alamat sorti pealikud hakkasid veenma teda, ta ei läheks ikka laevale, et ei tea, mis seal juhtuda võib ja hakkasid kogunema ka pärismaalased, kokku tuli kuskil kuni 3000 meest. Need olid pannud ennast sõjarüüsse, olid pannud sellised punutud matid nagu turvised üle ja hakkasid Cooki, kes 10 mehega oli saabunud kaldale ja jätnud mõned paadid rannikule nii-öelda taustajõuks, juhul kui peaks mingi konflikt tekkima, et need toetavad oma tulega, et Cook ja tema kaaslased saaksid paatidele ja laevadele sõita. Ja tekkis konflikt ja selle konflikti käigus tekkis veel ka see segadus, et Cook, kuna laevalt avati tuli, kui nähti, et need pärismaalased muutuvad väga agressiivseks, siis Cook püüdis märku anda, et lõpetage see tulistamine. Tõsi küll, ta oli ka ise juba enne ühe lasu teinud, aga oli lasu teinud väiksekaliibrilisest relvast, tõenäoliselt püstolist ja see püstolikuul jäi selle turvise mati sisse kinni, mida see sõdalane, pärismaalasest sõdalane, kes teda ründas, kandis ja see tegelikult mingisugust vigastust ei tekitanud ja kuna agressioon jätkus, siis võttis Cook musketi ja tulistas musketist ja lasi ühe pärismaalase maha ja siis avati tuli ka paatidelt ja avasid tule ka temaga koos olevad sõdurid ja siis väljus asi täielikult kontrolli alt ja kogu see jõuk, mitu tuhat meest tormasid neile kallale ja sel ajal, kui Cook signaliseeris oma paatidele, et ärge tulistage, püüame selle konflikti siin kuidagi lahendada, pussitati teda selga ja lõpuks peksti ta kaigaste ja kividega lihtsalt surnuks. Peale tema sai surma veel 4 laevameest, kes temaga kaasas olid ja selles konkreetses konfliktis tapeti 17 pärismaalast. Ülejäänutel, kes Cookiga kaasas oli, õnnestus paatide peale saada, paadid põgenesid ja läksid laevade peale, aga Cooki ja langenud sõdurite säilmed või madruste säilmed jäid rannikule ja selles mõttes Cooki maiste säilmete saatus oli päris barbaarne, et kohaliku kombe kohaselt, kuna temast sedavõrd lugu peeti, et ta oli ju nagu taaskehastunud jumalus, siis raiuti ta keha tükkideks ja osaliselt küpsetati ära. Ma ei ole lugenud, kas seda ka söödi. Võimalik, et seda ei söödud. Et lihtsalt küpsetati ära rituaalselt. Ja nüüd tuli siis uus delegatsioon laevadelt maale nõudmisega Cooki ja langenud madruste säilmed üle anda ja ühtlasi ka nõudmisega, et valged peavad saama oma laeva masti ära parandada ja peavad saama ka selle masti laeva peale tagasi viia ja et nad saaksid rahumeelselt minna oma teed. See kõik ei läinud ilma konfliktideta ja nende konfliktide käigus tapeti veel seal kuskil kuni 10 pärismaalast, aga lõpuks pärismaalased mõistes, et tegelikult kui ikkagi valged nüüd suurtüki tule avavad nende külade pihta, et see on päris karm asi. Jõuti ikkagi mingitele kokkulepetele ja Cooki tükkideks raiutud kehaosad suuremalt jaolt anti ka tagasi
tema laevameestele. Mitte kõiki, aga pea, luu ja jäsemed ja torso põhimõtteliselt suuremalt jaolt siiski tagastati. Ja valged said siiski kätte, ka inglased said kätte oma masti ja lahkusid, aga kahetsusväärselt Cook jättis siis 14. veebruaril 1779 50-aastaselt oma elu Hawaiile. Nüüd Inglismaal ei saadud sellest ju kohe teada, täiesti maailma kukla poolel ja laevad, Cooki eskaadri laevad sõitsid kuni Tšukotkani ja seal andsid kirja ja kogu selle raporti admiraliteedile üle Vene postiteenistusele ja Vene postiteenistuse kaudu läbi kogu Siberi, Venemaa ja Euroopa jõudis siis teade sellest ka Inglismaale ja Inglismaal tabas see kõiki tõelise šokina. Räägitakse, et kuningas George III olevat koguni puhkenud nutma, kui ta kuulis, et selline teeneline meremees, maadeavastaja on nii barbaarsel kombel tapetud ja üsna kohe hakati ka tema mälestust jäädvustama ja praegu tema tapmiskoha peal on ka väike selline ausammas Hawaiil ja mitmeid ausambaid on ka Inglismaal. Nüüd Cooki kohta on vastukäivaid iseloomustusi. Ühed ütlevad, et ta oli väga karm ja hoolimatu, et tema jaoks lihtmadruse elu ei maksnud midagi, kui oli vaja, siis tuli ohverdada see lihtmadruse elu. Teiselt poolt jälle öeldakse, et ta oli väga pragmaatiline ja tõepoolest ta võis olla väga otsusekindel ja otsusekindluses isegi julm, aga tegelikult mitte teadlikult ja tahtlikult kedagi alandav või kedagi kuidagi surma saatev või kuidagi kedagi sellisesse nii-öelda löögi alla panev persoon. Igatahes James Cook on inglastele üks nende paljudest rahvuskangelastest ja kuigi me tänapäeval lendame lennukitega ja meil on satelliidid ja ei ole üldse mingi probleem mingisuguse piirkonna kaardistamisega või mis muude uuringute teostamisega, siis arvestame, et 18. sajand oma purjelaevade ja väga, mitte just väga arenenud kõikvõimalike mõõtmistehnoloogiate ja riistadega oli hoopis midagi muud ja nõudis väga suurt julgust ja nõudis ka väga suurt otsusekindlust ja eneseohverdust, et niisugusi ekspeditsioone teha. Ja selles mõttes James Cook kindlasti on kirjutanud maailma avastamise ajalukku oma nime suurte tähtedega. Ja meie muusikapala on ka James Cookist ja kannab pealkirja ballaad James Cookist ja esitab selle üks ansambel Uus-Meremaalt ja Uus-Meremaal peetakse James Cooki nagu selliseks asutavaks isaks selles tähenduses, et tema oli ikkagi üks nendest inimestest, kes Uus-Meremaa avastas, aitas kaasa selle asustamisele, aitas kaasa selle euroopapäraseks muutumisele. Ehkki kui James Cook Uus-Meremaad külastas, tekkis tal koheselt konflikte väga sõjakate ja väga oma saare kaitsest hoolivate maooridega. Oh, young James Cook was a sailor, bold, he was brave, he was good, he was clever. He rose to be captain in the King's Navy and commanded the good ship Endeavour. He said to his wife, "You're the joy of my life, oh, oceans may roll between us, but I must be off to the Isles of the South to observe her transit of Venus." Then he sailed away out of Plymouth Bay with his doughty crew beside him, with a ready sail for breeze or gale and the faithful stars to guide him. They journeyed that way for many a day, his band of gallant free men, far to the south in the tempest's mouth, till they passed Cape Maria and Demon. Then
man, ahoy, cried the cabin boy, and eager they were to see land. Then going ashore, raised the flag they bore on the bush-clad hills of New Zealand. As they made his claim in their sovereign's name, they heard the bellbirds singing, and the news they did send at the journey's end set the bells of old England a-ringing. James Cook was a man who was kind and just, though his enemies learned to fear him. The Maori chiefs took his word on trust, and his men grew to love and revere him. My tale is now told of the sailor so bold, who was brave, who was good, who was clever, who rose to be captain in the King's Navy and commanded the good ship Endeavour.